حضرة النبي وآله وسلم. حسن البصري، جنيد البصري. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع إخواننا المسلمين. وقال رضي الله عنه: Jadi sebelum kita berudu, jar sidin semalam, sunat berkumur-kumur. Doa nang dibaca ketika berkumur-kumur, اللهم أعني على تلاوة كتابك وكثرة الذكر لك وثبتني بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Kemudian sunat lagi memasukkan air ke dalam hidung, lalu dibaca doa, اللهم أرحني رائحة الجنة وأنت عني راض. Nang artinya semalam, ya Allah, Engkau ciumkan akan daku akan bau surga, walhal Engkau ridha kepadaku. Maka keluarkan olehmu air yang di dalam hidungmu itu yang cemar-cemar atau yang kotor-kotor yang di dalamnya hidung. Allahumma shalli. Yang cemar-cemar yang di dalamnya hidung. Lalu dikeluarkanlah banyu nang di dalam hidung tadi, baca olehmu waktu mengeluarkan banyu itu, اللهم إني أعوذ بك من رائح النار وسوء الدار. Jadi ada dua doanya lah. Doa memasukkan banyu ke hidung, kemudian mengeluarkan banyu di hidung. Nah, dua. Waktu memasukkan banyu ke hidung, اللهم أرحني رائحة الجنة وأنت عني راض. Lalu dikeluarkan pulang banyunya, اللهم إني أعوذ بك من رائح النار وسوء الدار. Napa tu artinya? Ya Allah, sesungguhnya ulun berlindung daripada uap api neraka. Kalau surga bau lah. Kalau neraka ini hawanya. وسوء الدار, dan berlindung daripada rumah nang jahat atau tempat nang jahat. Tempat nang jahat itu maksudnya ya kuburnya jadi lubang neraka atau neraka pada akhirnya. Nah, itu berlindung kepada Allah. Amalan jar Abah Guru Sekumpul supaya sugih mulai di dunia sampai ke kubur. Jadi sugihnya kada di dunia aja. Sampai ke kubur sugih. Satarusnya ai sugih, yaitu membaca sholawat sehari 500 kali. Dalilnya ujar Nabi, "Man shalla alayya kulla yaumin khamsumi'ati marratin lam yaftaqir abada." Barang siapa, jar Nabi, bersalawat kepadaku setiap harinya 500 kali, niscaya tidak fakir abada. Jadi abada itu salama-lamanya. Jadi ujar Abah Guru Sekumpul, salama-lamanya itu sampai ke kubur dan sampai seterusnya. Bila kada fakir artinya sugih. Nah, jadi sehari 500 kali nang dibaca sholawat. Salawat nang mana terserah nang terbiasa masing-masing ja. Lamunnya 100 kali limbah sembahyang lima waktu, 500 kali jumlahnya. Atau misalnya sekali duduk 500, bisa jua. Amun mintu pang guru jar, malam 500, siang 500. Wah, itu kada kisah lagi lah. Malam 500, siang 500, dua kali 500, 1000 ngarannya. 500 haja sing baikan, apalagi dua kali 500. Ini supaya nang kisah di kubur nih, jangan mencium atau merasakan hawa-hawa api neraka. Ya kalo? Nah, supaya jangan kubur kita jadi tempat nang kada nyaman, nang jahat. Di antara amalannya tentunya sembahyang dahulu, ya kah? Nah, tambahannya sholawat, sugih satarus-tarusnya. Ya, sampai ke kubur ti sugih, maksudnya nyaman sampai ke kubur. Nah, ini doa tadi lah. Sebelum kita baudu, membasuh tangan, kumur-kumur, kemudian memasukkan banyu ke hidung. Nah, jadi lawan doa-doanya dilajari sidin nih. Nah. Kemudian maka engkau ambil pula air satu cibuk. Satu cibuk banyu diambil dan basuh olehmu akan muka kamu, wajah, muha, tiga kali. Nah, niatnya deh tiga kali, niatkan daripada permulaan dahimu hingga dagumu. Jadi ujar sidin, maka kemudian maka engkau ambil pula air, limbah tuntung istinsyak tadi, bakumur-kumur sudah, istinsyak sudah, kemudian ambil banyu pulang sacibuk, mambasuh muha. Dan basuh olehmu akan muka kamu tiga kali, sunat tiga kali. Niatkan daripada permulaan dahimu hingga dagumu, hingga talingamu kadua. Minta pembacaannya, hingga talingamu kadua. Maksudnya kadua talingamu. Karena batas wajah mulai dahi, permulaan tumbuh rambut, ya kah, sampai dagu. Dagu di sini, ya, ini dagu ngarannya lah. Ya. Sampai penghabisan tumbuh janggut. Lalakian nang bajanggut nih. Nah, ka sini tuh kalau lah nang ngaran muha lawan ujung, lawan dua talinga. Nah, itu nang ngaran wajah. Sini ka sini, sini ka sini. Nah, membasuh muha tadi nang tiga kali tadi. Di situlah kita maandak niat. Napa niatnya? Nawaitu raf'al hadasil asghari listibahatis sholati fardhan lillahi ta'ala. Atau nawaitul wudu'a, sama aja. Sahajaku berwudu atau sahajaku merangkatkan hadas kecil, sama aja. Nah, nang nawaitu nitu ngarannya lafaz niat, sunat hukumnya. Adapun nang ngaran niat itu, yaitu tampatnya di dalam hati. Dan maandak niat itu baimbai lawan gawian-gawian. Jadi pamulaan gawian baudu yaitu membasuh muha. Nah, jadi waktu permulaan kita membasuh muha, di situlah kita maandak niat di dalam hati kita. Nang bahasa kitanya sahajaku. Sahajaku mengangkatkan hadas kecil daripada badanku karena Allah Ta'ala. Itu nang ngaran niat nih. Mahallun niyati al-qalbu. Tempat niat adalah di dalam hati. Wan niyatu qasdu syai'i muqtaranan bi fi'lihi. Dan nang ngaran niat itu adalah manyanghaja sesuatu baimbai lawan pekerjaannya. Jadi nang nawaitu tu belum niat lagi, itu hanya lapas niat, lapas ngarannya. Sama sembahyang, usalli, itu lapas niat. Nang ngaran niat waktu kita Allahu Akbar. Ya kalo? Nah, Allahu Akbar, hati kita baniat manyanghaja sembahyang. Nah, itu niat. Jadi kemudian maka engkau ambil pula air satu cibuk dan basuh olehmu akan muka kamu tiga kali. Niatkan daripada permulaan dahimu hingga dagumu, hingga telingamu kedua, artinya kedua telingamu. Dan sampaikan olehmu air itu kepada tempat yang tahzib. Tempat tahzib itu yaitu tempat yang diadatkan, tempat yang diadatkan, dibiasakan oleh perempuan Arab mencukur akan dia. Di mana tuh? Jadi bebinian orang Arab itu biasanya mencukur rambut nang di tempat itu, nang ngarannya tahzib, didarapnya oleh bebinian Arab, yaitu daripada antara hujung talinga, hujung talinga sini lah, ini hujung talinga, dan antara pertengahan dahi ke sini lah. Oh, biasanya di sini ada rambut ke sini nah. Nah, tahzib. Bebinian tuh supaya rapi, ya kalo, dirarapnya di sini. Nah, dirarap. Biasanya orang pengantin tuh diaksinya banar oleh pahiasan, ya kalo. Nah, kadada lagi tumbuh bulu-bulu anak sini. Nah, ini ngarannya tahzib, nang rambut nang mulai tangah dahi sampai ke sini nah. Nah, artinya banyu sampaiakan ke sini jua. Jangan di sini haja lah, pokoknya diliputakan. Dan sampaikan olehmu air itu kepada tempat yang tahzib, yaitu tempat yang diadatkan oleh perempuan Arab menyukur dia, yaitu daripada antara hujung talinga dan atas pertengahan dahi. Sini nah, tadi nah, pipilingan kah bahasa kita? Nah, sini nah. Basuh ada bebinian mararap di sini. Ya, jadi banyu sampaiakan ke situ, jangan taliung. Nah. Dan sampaikan olehmu pula air itu kepada tempat tumbuh rambut yang empat. Nah, napa nih? Dan sampaikan pula air itu waktu baudu nih, waktu membasuh muha, kepada tempat tumbuh rambut yang empat, yaitu dua kaning. Mana kaning? Ini kaning. Nah, jadi kaning musti basah. Kaning ini termasuk muha pang. Ini kaning basah. Kaganangan kita kaning Nabi. Nah, kaning Nabi kita kada bisa melihat pang leh. Cuman ujar nang mangisahakan nang kaya huruf nun. Kaya apa huruf nun? Alifiyul anfi, mimiyul fami, nuniyul hajib. Kaganangan tuh di dalam kitab Maulud Diba. Alifiyul anf, hidung nang kaya huruf alif, mancung artinya. Mimiyul fam, mim mulut sidin, maksudnya mulut kaya huruf mim. Nuniyul hajib, nun kaning sidin. Ini perumpamaan aja pang lah, maksudnya bagus banar. Hidung mancung, mulut seperti mim, kening seperti nun. Kulit sidin putih kemerah-merahan. Rambut sidin ikal, mancacak ke bahu. Bahasa bahari mancacak. Bajuntai. Hinggan hujung rambut sidin, hujung telinga. Gigi sidin putih basusun rapi seperti mutiara. Nah, jadi tadi napa? Kaning dibasahi. Kaning. Apa lagi tuh? Dan misi. Napa, Pak, misi tuh? Misi itu nang di bawah bibir. Nih, ini lalakian nang ada kalo. Bibinian kededa. Mun kaning ada aja bibinian jua sama. Sama pada bakaning. Cuma mun misi itu nih, ujar urang bahari ngarannya janggut sapat. Janggut sapat. Ini misi ngarannya. Misi. Bibinian kadada bamisi. Dan dua bulu mata. Dua bulu mata. Oh, ini nah. Bulu mata. Bulu mata lantek jelah, masya Allah. Dan dua tali tudung. Nah, nang mana dua tali tudung? Ini bahasa istilah aja lah. Jadi ada ngarannya bulu nang tumbuh di wajah disebut dua tali tudung, yaitu rambut nang tumbuh berbatulan dengan talinga hingga janggut. Nah, mulai talinga ke sini nah. Nah, jabis ah. Nah, jabis ya. Jabis. Bajabis. Ini lalakian nih. Nah, jadi artinya banyu musti sampai. Tinggal lagi lamunnya janggutnya atau jabisnya tabal, cukup di luar ja. Lamunnya tipis, musti banyu sampaiakan ka kulitnya. Parbedaan tabal lawan tipis, lamunnya kalihatan kulit mulai di luar, tipis. Lamun dicangangi kada kalihatan lagi kulitnya, tabal ngarannya. Tabal banar tuh. Coba pian tulak ke Makkah lah. Mau di Makkah nitu janggut panjang-panjang. Ada nang baayam. Bujur. Amun kita ni jarang orang nang panjang-panjang janggut. Mun di situ janggut panjang banyak banar. Makanya inya katuju banar buat orang Indonesia nih. Kada nang bajanggutnya. Ulun biasa membaca Quran nah di tingkat 3 Masjidil Haram. Sorangan nih. Ya. Inya bilanya di tingkat 3 tuh pas banar Baitullah di hadapan tuh. Sambil baca Quran. Sorangan nyaring banar kada, gimit kada. Ya kah? Asik membaca. Sakalinya datang batiga kah baampat kah nang bajanggut-janggut itu. Kada patuh. Manatai. Nah, julun ngaran manusia biasa nih lah, asa takajut ai. Manatai pulang. Senyum-senyum nang batiga nih mendangarakan kita membaca. Inya paham. Sampai inya kesenang-senangannya tuh pian, ibu batis jadi nah dirasuknya ke sasala ibu batis ulun. Nah, nangapa lah julun ya. Lalu asa anu ya hati lah, kada patuh. Jadi nah ibu batisnya dirasuknya ke sini nah. Ratan kita membaca Quran tadi. Senyum, senyum. Lawas gitu teh. Jadi asa gair jua teh julun apa nih. Tapi julun kada mungkin orang jahat di dalam masigit nih ya kah. Janggut-janggut sudah eh. Rasa lawas sudah baca Quran, sidin ni kada membaca, mandangarakan haja. Kena takurihingan senyum. Sudah eh, ujar ulun, awalan, badahulu julun, awalan. Salaman kita kada sakanya. Cium jar. Nah, tapaksa mancium nang bajanggut ni julun. Anu nih, bapagut maksudnya. Nah, nang kaya itu lah urang Arab tu lah. Nah, mu'anakah ngarannya. Mu'anakah. Kalau nang kaya ini ngarannya musafahah. Nah, nang kaya ini musafahah. Kami patuh aja sudah. Kaya ini musafahah. Kalau kaya ini, Pak, ngarannya musyabakah. Nah, barasuk tangan. Ini gawian Nabi jua. Jangan kaya inilah. Itu bapanca ngarannya. Nah, jadi ada musafahah, ada musyabakah. Kalau nang bapagut nitu mu'anakah. Nah, ada kalo urang bapagut masih. Nah, datang haji kah apalah, datang umrah kah urang, nah, bapagut kita. Itu sunat hukumnya, sunat. Cuman lakian sama lakian maksudnya lah, binian lawan binian jua. Kecuali kaluarga ja, ya kalo. Amun kaluarga lakian lawan binian misalnya, mamarina datang haji aja pagut, mamarina jua. Mun marina kada apa kada umpat mamagut jua. Mamahaji aja dah. Jangan. Sambil bagaya-gaya kita lah. Nah, jadi bajanggut nih, urang sana banyak bajanggut. Tapi ujar guru-guru kita, lamun cagaran bajanggut kada taharagu, baik kada usah. Nang iyanya, innallaha jamil yuhibbul jamal. Nang penting eloknya itu nah. Amun cagar bajanggut kada taharagu jua. Nah, napa tadi? Dan sampaikan olehmu air itu kepada tempat yang tahdzib, nah, yaitu pada tempat diadatkan oleh perempuan Arab menyukur dia, yaitu daripada antara hujung talinga dan hujung pertengahan dahi. Dan sampaikan olehmu pula air itu kepada tempat tumbuh rambut yang empat, yaitu dua kaning dan misi dan bulu mata dan dua tali tudung, yaitu berbetulan dengan talinga hingga janggut. Dan wajib pula menyampaikan air itu kepada tempat bulu janggut yang jarang. Nah, janggut nah. Dan wajib pula menyampaiakan air itu kepada tempat tumbuh bulu janggut yang jarang. Maksudnya sampaiakan ka dagu, lamunnya nang jarang. Dan tiada wajib menyampaiakan air itu kepada tempat tumbuh janggut yang tebal, lamunnya tabal cukup di luar saja. Nabi kita tuh bejanggut jua. Berapa jumlah janggut Nabi? 313. Ada ja nang mahitung lah. 313 bilah. Dan janggut Nabi itu sakacak kayni aja nah. Sakacak kayni. Sapangacak. Panjangnya pun kada panjang banar, sapangacak. 313 sejumlah syahid ahli Badar, 313. Jadi kada tabal banar jua lah. Nah, itu. Tahu huban Nabi kada ingat hitungannya nah. Ingat kah pian? Sampai Nabi tu bahuban, ada nang mahitung huban Nabi. Huban Nabi kawa dihitung, berarti kada tapi banyak banar huban lah. Amun kita ni kada kawa mahitung lagi. Nah, jadi Nabi tu huban sidin ada hitungannya. Berarti jua kada tapi banyak banar huban sidin, bahuban jua, cuma kada tapi banyak, bah kawa haja dihitung. Kada ingat ulun nah jumlah huban Nabi berapa bilah tu ada. Rupa-rupanya ada nang waktu memotongkan rambut Nabi kah, mahitungi nah sekian bilah. Masya Allah. Dan baca olehmu pada ketika membasuh muka. Nah, waktu kita baudu, Kalau nang tadi niat lah, bismillahirrahmanirrahim, nawaitul wudu'a listibahati sholati fardhu lillahi ta'ala. Nah, waktu banyu sampai ke dahi, di situlah di hati kita, sahajaku mengambil air wudu karena mengharuskan sembahyang, sambil dirataakan karena fardu Allah Ta'ala. Nah, dirata-rataakan ai. Nah, di sini sunat pulang berdoa. Nah, doa ni bahasa pulang. Jadi waktu membasuh muha tadi berdoa. Napa doanya di sini? Allahumma bayyid wajhi binurika yauma tabyaddu wujuhu awliyaika wa la tusawwid wajhi bizulumatika yauma taswaddu wujuhu a'daika. Napa artinya nih lah? Kurang lebihnya nah, Allahumma, ya Allah, bayyid, putihakan, bayyid, putihkan, wajhi, wajah ulun, putihakan ya Allah wajah ulun, binurika, dengan nur Engkau, dengan cahaya daripada Engkau. Yauma tabyaddu wujuhu auliyaik, pada hari kiamat kaina, mudahan muha ulun putih, nang di hari itu putih wajah-wajah kekasih-kekasih Engkau. Nah, mudahan kita masuk jua, amin. Jadi berkat baudu, sebenarnya dibaca kada dibaca lah, bukan menyuruh kada membaca pang doanya nih. Padilat baudu nih, padilat baudu tuh iya kena muhanya bercahaya. Bila membasuh muha, tangan, batis ni cahaya kena. Cuman sini lebih lengkap lagi, waktu membasuh muha baca doa ini. Ya Allah, putihakan muha ulun dengan cahaya Engkau pada hari Engkau memutihakan segala wajah kekasih Engkau. Wala tusawwid wajhi, dan jangan Engkau hitamkan wajah ulun, bizulumatik, dengan kegelapan daripada Engkau, yauma taswaddu wujuhu a'daik, pada hari nang menjadi hitam segala wajah musuh-musuh Engkau. Jadi berarti lah kaina di padang mahsyar kaina muha itu dua macam. Ada nang putih, ada nang hirang. Bilanya kakasihnya Allah, nang dicintai Allah, orang nang beiman, nang ahli ibadah, nang matinya husnul khatimah, putih muhanya. Tapi bilanya kada beiman misalnya, atau orang nang banyak dosa, nang kada batobat, hati-hati bisa hirang muhanya. Lamun di dunia ni biasa haja hirang putih tu ya kalo. Nya napa jadi putih? Alhamdulillah tuturunan nang putih-putih. Ada nang tahirang, kada kawa ai nya bubuhan nang hirang-hirang. Tapi nang iyanya kaina di akhirat. Amun di dunia ni putih dan hitam itu tidak jadi ukuran. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Sesungguhnya Allah kada memandang rupa, hirang kah putih kah, kada memandang pakaian, kada memandang harta dan sebagainya, nang dipandang Tuhan hati kalian. Itu Bilal bin Rabah itu ujarlah, hirang, minta maaf, hirang. Karena Bilal bin Rabah ini orang hitam, memang daerah orang hitam. Mungkin daerah Sudan kah, daerah mana kah, kada tahu jelasnya lah. Dan gawian sidin jadi budak, budak sahaya, budak. Bahari kan manusia diperjualbelikan. Tapi Bilal ini waktu Nabi kita Isra wal Mi'raj dibawa oleh malaikat malihat-lihat surga. Sakali di dalam surga Nabi mandangar suara urang bajalan, tarompah. Tarompah tu kan babunyi ketepak, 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 ketepak. Jadi ujar Nabi, suara tarompah siapa itu nang bajalan di surga? Ujar malaikat, suara tarompah Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah. Han, kada memandang rupanya, hirang aja orangnya. Lalu ditakuni oleh Nabi Bilalnya nih, limbah di banua. Cuma Nabi itu malam itu jua tulak, malam itu jua datang kalo. Bilal, ada kisah Bilal ai nah, mungkin bahasa kita kaya itu. Aku waktu dibawa malaikat ke surga, mendengar ikam bejalan di surga. Ikam belum mati lagi nih. Sampai sudah terdahulu bunyi telapak sandal di surga, napa amalan ikam? Nah, jadi ujar Bilal bin Rabah, amalan ulun ni kada lain pian jua melajari, yaitu setiap limbah baudu sembahyang sunat wudu. Sunat wudu amalan Bilal manunjukakan urang ni ahli ibadah. Nang sunat haja sidin dijaga sidin, apalagi nang wajib-wajib. Sunat wudu. Ya, nang ujar Nabi, aku lihat tulisan di surga. Di surga atau di manalah. Pokoknya ada ini di dalam kitab Sirajul Wahhaj, "Wa ju'ilal jannatu liman ittaqahu walau kana 'abdan habasyian." Dikisahakan di dalam kitab itu, surga dengan nikmat-nikmat nang ada di dalamnya, Allah jadikan bagi siapapun nang takwa kepadanya Allah, walau kana 'abdan habasyian, sekalipun itu orang nang takwa adalah orang nang budak sahaya, habasyian, dan orang Habsyi, orang hitam tadi. Orang budak, orang hitam, hina menurut pandangan manusia, tapi takwa ini berhak memasuki surganya Allah. Wa ju'ilan nar, dan dijadiakan neraka, liman kana 'asah, bagi siapa haja nang maksiat kepada Allah, walau kana syarifan qurasyian, sekalipun orang nang maksiat itu syarif. Syarif tu maksudnya orang mulia lah. Walau orangnya mulia waktu di dunia, walau orang nang terpandang di dunia, tapi amunnya maksiat, kada pandang bulu, orang itu berarti neraka lamun kada batobat. Nah, jadi artinya mun kisah di dunia, hirang tu biasa haja. Mun hirang tapi baibadah, maulin, larang harganya lah. Hirang-hirang bercahaya. Cahaya wudu tadi pang. Nah, cahaya wudu. Nah, jadi doanya, "Allahumma bayyid wajhi binurika yauma tabyaddu wujuhu awliyaik, wa la tusawwid wajhi bizulumatik yauma taswaddu wujuhu a'daik." Amun kada hafal ini bahasa kita ai, waktu membasuh muha, ya Allah, ya Allah, mudahan muha ulun kena di akhirat putih, ya Allah. Kaitu ai, ya kah? Jadi aja. Munnya belum hafal. Cuma kalau di Sabilal pian taringkas sedikit. Allahumma wa bayyid wajhi yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Itu kalau di Sabilal taringkas. Cuma maksudnya sama, kalau sini tapanjang. Cuma doa tu makin panjang, makin banyak pahalanya lah. Nah, itu lah. Basuh muha tiga kali. Dan kena limbah tuntung baudu, muha nang bakas baudu ni jangan disapui, dianduki, makruh. Kalau kena diambil anduk, disapui muha nang bakas baudu tadi, makruh. Karena itu kena jadi cahaya di akhirat. Amun disapui, berarti menghilangakan cahaya tadi. Nah, itu makruh hukumnya. Menyapui banyu nang mantuk baudu, makruh. Kecuali halimbah baudu batayamum, paksa disapui. Adakah? Ada? Kaya apa nih? Wudu lawan tayamum digabung. Ini ketika kita baudu, di anggota wudu itu ada nang kada kawa kana banyu, itu harus ditambal lawan tayamum. Misal, ya kah, di tangan ini kan anggota wudu. atau di batis anggota wudu. Kalau di sini kada apa-apa, kada basah. Ini nang hinggan nang bukulal ini, ya kan? Di tumit luka, misal, ya. Jadi kaya apa caranya nih? Amun dibasuh luka ini lambat waras. Nah, ya kah? Atau di tangan kah luka, barang aja, di mana kah? Amun di muha kah? Kenapa jadi muha luka? Kaguguran tajak. Masram banar lah, tajak gugur ka muha. Hah. Terjadi nih. Nah, maandak tajak ngalang-ngalang, hati-hati nih. Maandak tajak nang tanggung. Ih, ini di kampung ulun nih terjadi, pian. Jadi sidin ini bayi maandak ngalang-ngalang rupanya. Sekalinya mambulik gugur. Pas malimbat ke sini nah. Tajak tuh jarang kada landap. Paksa di sini nah. Wah, untung kada kena mata jar ulun pian. Alhamdulillah. Nah, jadi amun luka di anggota wudu, maka kalau kana banyu itu menyebabkan lukanya lambat waras, terpaksa diparban, maka waktu bawudu diliung. Jangan dikenakan banyu, tapi ditambali lawan tayamum. Ini bisa terjadi nih. Pun? Inggih. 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 Jadi gini, Pak. Kita bawudu dulu. Bawudu nang mana kawanya. Nang kawanya dulu. Muha kawa. Alhamdulillah. Tangan kawa. Ya kalo. Nah, tangan kiri kada kawa. Nah, tangan kiri kada kawa. Basuh sakawanya dulu. Maaf. Sini kawa. Di sini luka lah, parubam. Berarti di sini kawa jua nah. Jadi liung nang luka haja. Nah. Boleh batayamumnya waktu ini atau tuntungakan dulu. Lamun langsung berarti hinggan sini aja dulu bamandak. Ya kalo? Ambil anduk, lap muha, lap tangan. Nah, hanyar batayamum. Nah. Dabu. Nah, sudah eh. Nah, hanyar ai pulang. Nah, lawan banyu. Nah, hanyar batis. Nah, itu. Atau sakakali dulu tuntungakan. Mau, ini seluruhnya dulu. Pun boleh. Jadi kalau kayak tadi kan memandak dulu tayamum, baru sambung. Boleh. Atau selesaikan dulu wudu, wudu. Ini liung dulu nah. Nah, nang kada kawa. Ini talinga, batis. Nah, lalu terakhirnya karena ini tadi kada kawa kana banyu, ditambali lawan tayamum. Cari ai tanah nang karing. Tanah karing lah, jangan tanah liat. Bagaya. Tahu ai barataan sudah tanah karing. Nah, utas pacul dulu lah. Kada mampaiakan jambrut kada. Kebetulan tapakai aja. Nah, di anak. Nya bilanya batayamum pasti dipacul. Amun bawudu bolehnya kada dipacul, kawa aja dibalik-balik. Nah, jadi kalau tayamum dipacul. Nah, sediakan tanah nang bersih, debu. Jadi terpaksa kalau nih dilap dulu. Amunnya kada dilap, debu lawan banyu jadi pupur basah kena. Jadi dilap dulu. Nah, karingi nang ini. Nah, hanyar ai baniat pulang biasa nih. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu tayammuma listibahati sholati fardhu lillahi ta'ala. Di kartas. Nah, batayamum tu baniatnya mulai manapak. Sahaja aku bertayamum karena markan sembahyang. Nah, sakali haja tapinya. Sakali haja. Sudah? Kada usah tiga kali, sakali. Nah, nang di sini tadi dibuangi. Ini bakas tapakai sudah. Dabu nang ini kada boleh dipakai, sudah dipakai. Lalu ambil lagi kertas, ambil lagi tanah yang baru, tapak yang kedua. Inya anggota tayamum tu muha lawan tangan ja. Nah, Tapak nang kedua ini diranggangakan. Ini ranggang nih. Dua ibu jari tangan diranggang. Nah, pak. Pak. Ini kada berniat lagi, sekali tadi aja sudah. Nah. Nah, ini ranggang. Nah. Nah, ini jangan ditarusakan telapak tangannya. Ini masih ada debu yang belum terpakai. Nah, ini ke sini. Nah, baru ini nih nang hanyar ke sini. Nah, bisa sudah. Ini tatambalan nang kada kawa kana banyu. Sama haja kakanakan nang meninggal balum basunat. Lalakian tapinya. Jadi lalakian nang meninggal balum basunat dimandii, ditambali lawan tayamum. Atau urang nang meninggal dunia hibak tatu. Maaf, betatu. Tatu tu kan kada sampai banyu. Jangan kena disisil. Kasian. Disisili. Dikuliti sudah mati, biar sudah meninggal gin. Ya kalo. Jadi ujar di dalam kitab Taqriratus Syadidah, kada usah disisil. Mun handak menyisil tu waktunya hidup haja. Nah, misal ada orang batato, inya menyasal, bataubat. Jadi nang wajib mambuangi tato itu, nah, tak usah tato lah, biar lah. Taka tato lah. Ada kisah wudu tadi nah. Cuma berhubungan aja pang. Jadi ujar guru Sungai Kalang bahari, tato itu wajib dibuangi lamun satu, waktu inya batato sudah balig. Nang kadua, inya batato ikhtiarnya sendiri, kada dipaksa urang. Inya dasar handak sorang batato. Nah, memasang bahu, tatuiakan aku. Urangnya sudah balig dan inya handak. Nah, maka ketika inya lakun handak bataubat dan sebagainya, buangi. Buangi. Kayapa caranya mambuangi? Cari jalan sekira hilang. Nah, lamun jar sidin urang nang batato tu balum balig, kada paham, kada tahu, kada boleh. Atau batato dipaksa di bawah ancaman, ikam bilanya kada batato, kami apakah misalnya. Nah, itu kada wajib membuangi. Nah, jadi dua masalah. Adapun urang nang sudah meninggal dunia tadi, itu cukup ditambali lawan tayamum aja. Jangan kena tukang pamandian membawa lading silit. Nah. Kasian, badarah jua sakalinya. Ini terjadi nih. Terjadi di satu daerah, urang meninggal dunia, minta maaf, maklumlah, lagi perjalanan hidup ke sana kemari, tetato-tato sudah terlanjur. Nang mamandi ini bingung jua. Ya apa nih jar, tato nih jar. Dikubui banyu kada tambus. Kita buangi ai lah jar. Takuni tuan guru dulu jar. Takuni tuan guru, kada mambalas di SMS, di HP kada manyahut. Mayat sasain lawas sudah baandak aja jar. Kita sisil rana jar. Nah, sisil. Badarah. Nah, kaluaran jua darahnya. Menjawab sudah tuntung. Jadi jawabannya sakalinya di dalam Taqriratus Syadidah, jangan dibuangi tapi tambali lawan tayamum ja. Nya kada sabukuan awak jua kalo, paling di sini masih kalo. Lah. Kisah tato ti lah. Nah, jadi amunnya nang kada kisah handak batambal tayamum, muha jangan disapui, makruh hukumnya. Kecuali darurat lah, pangantin lah. Pangantin baudu handak dihiasi pangantin, nah, dilap dulu tah handak lakas. Ya kah? Darurat ngarannya kah? Darurat nah. Isya kah sudah, Guru Ahin? Nah, Isya sudah lah, sadang itu lah. Nah, jadi ayo mudah-mudahan ni doanya nah. Mudah-mudahan jar muha waktu baudu kita basuh, basuh muha itu adalah kena menyebabkan muha kita putih di padang mahsyar. Amin ya rabbal alamin. Oh, sedikit lagi nah, menambahi. Dan sunat menyalat-nyalati janggut yang tebal. Nah, kaya itu nah. Jadi bilanya janggut tabal disalat-salati, manyalat-nyalatinya kaya ini. Jariji ni dianuakan ke janggut. Nah, Dan sunat melebihkan membasuh muha daripada had wajibnya. Nang wajib tadi ke sini, ke sini, ke sini, ke sini. Nah, sunat lebihi, jakanya ke atas sajari-jari labih, jakanya ke talinga sajari-jari, saparuh talinga dilebihi, itu lebih baik. Jakanya gulu sampaiakan ke sini-sini. Nah, itu sunat melebihi. Kenapa jadi sunat dan dinama gurrah? Itu bacaannya gurrah ini, gurrah. Ain itu huruf ghain. Titiknya tuh ke sebelah. Itu nang kaya izzah bacanya lah. Jadi yaitu dinama gurrah. Gurrah itu ya nih. Ini gitu. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna ummati yud'auna yaumal qiyamah ghurran muhajjalin min asaril wudu, faman istata'a minkum ay yutila ghurratahu falyaf'al." Artinya, bahwasanya umatku diseru, dipanggil akan mereka itu pada hari kiamat, jar Nabi, padahal keadaan mereka itu bercahaya-cahaya pada bekas air sembahyang. Jadi nang bakas kana banyu baudu, muha, tangan, kaki, itu bacahaya kena hari kiamat. Membaca kada membaca doa tadi, tapi lamun membaca lebih bagus lagi. Bacahaya. Maka barang siapa kuasa daripada bahwa kamu lanjutkan gurrahnya, lanjutkan tu artinya dipanjangi. Nah, malabihi tu labihi nah, kada salah jua malabihi. Jakanya kapala sabukuan, ya kan? Nang wajibnya kan sebahagian. Mura'atul khilaf jaka di fikih tuh, karena menurut Imam Abu Hanifah wajib sebukuan. Ujar Imam Syafi'i sebahagian, maka itu kada salahnya membanyaki pahala, sabukuan kapala dibasahi. Nah, mun handak tu lah, nah, mun handak. Sabukuan kapala. Nah, jadi jar Nabi, maka barang siapa kuasa daripada bahwa kamu lanjutkan gurrahnya itu, maka hendaklah diperbuatnya. Dan napa bacaannya tuh? Gurrahin. Kahinggaan kah? Dan kahinggaan atau kasudahan panghabisan gurrah itu, nang ngaran gurrah nih, panghabisannya bahwa dibasuh akan satangah leher. Nah, satangah leher. Ini leher lah, saparuh sini lah. Nah, jadi nang ngaran pahabisannya malabihi basuhan tuh. Jadi jangan terlalu banyak jua lah. Membasuh muha sampai ke dada-dada tu labihan pulang. Basah pulang baju. Nah, jadi penghabisannya nang hingga satangah leher tu habis sudah. Amun labih berarti kalabihan banar, nah, bisa makruh kena. Nah, labihi sunat makruh. Nang kaya mambasuh tu tiga kali, jadi ampat, makruh. Nah, makruh. Urang tiga batasnya, kita ampat, makruh. Mun singhaja. Bahwa dibasuh akan satangah leher di hadapan kapalanya, dan sunat mambasuh mukamu tiga kali, kemudian maka basuh olehmu kadua tanganmu. Kaina sambungannya. Nah, nang panting disampaiakan, nang lakas tapakai, mun mahadang minggu kaina disampaiakan tuntung, ya kalo, talambat mamakai, supaya limbah tuntung baudu jangan kada dibaca inna anzalna. Hafal ja sudah barataan, ya kah? Inna anzalna baca. Karena fadilatnya sangat bagus. Man tawadda'a, ujar Nabi bersabda di dalam kitab Tanqihul Qaul, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man tawadda'a fa ahsanal wudu'a, thumma qala ba'da faraghihi, inna anzalnahu fi lailatul qadr, ja'alallahu lahu min kulli qatratin malakan yastaghfiru lahu ila yaumil qiyamah," au kama qala Nabi. Siapa nang baudu, mambagusakan wudunya, bagus-bagus baudu, kemudian mambaca sasudah tuntung baudu, Bismillahirrahmanirrahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr, wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadri khairum min alfi syahr, tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Allah jadikan satiap titikan-titikan banyu wudu, barapa titik kada kawa mahitung kita lah, Nah, Allah jadikan percikan banyu wudu itu satu malaikat satitik nang memintakan ampun baginya nang baudu tadi. Kan bagus banar inna anzalna. Berapa kali membaca? Sekali atau tiga kali, maksimal tiga kali lah. Sekali cukup. Ujar guru setelah doa, berdoa dulu. Doa nang asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin wa ja'alni min amalikas shalihin. Hanyar inna anzalna. Cuman inna anzalnya tu boleh aja sambil bajalan, jar guru. Bajalan artinya sambil mambaiki sempolan jar. Nang mana batapih nih, mambabagusakan bundalan. Nah, boleh aja artinya. Tapi ada kawan kami, guru santri, guru santri Karang Jawa. Sidin itu bilanya tuntung baudu, doanya nitu baamin, sampai tuntung inna anzalnanya sidin bagana itu. Bagus nang kaya itu. Bagus lagi ya kah? Ada ulun bahanu sambil bajalan aja pang lah. Nya boleh jar lah. Padahal jaka dituntungakan lah bagus ai lagi lah. Pokoknya jangan tatinggal inna anzalnahu fi lailatul qadr. Jadi satitik banyu malaikat minta ampun gin mah untungnya. Lawan pulang kabar gembiranya di dalam kitab Targhib wa Tarhib, bila kita baudu nitu, waktu mambasuh muha, jar Nabi, guguran dosa di muha. Baimbai banyu nang gugur, mata badosa kalu kita nih. Muntung badosa nih. Nah, waktu mambasuh muha nitu nah, kana mata, kana banyu, kana mata, kana muntung, guguran. Nah, basuh tangan, guguran dosa di tangan. Basuh kapala, guguran dosa di kapala. Basuh talinga, guguran dosa talinga. Basuh batis, guguran dosa di batis. Han untungnya hinggan baudu aja. Hinggan baudu aja. Balum lagi, Allahu Akbar. Lalu kena jar bilanya kita handak sambahyang badiri, dosa nang di bahu nih diandak ka sini. Dosa tu di bahu andaknya. Jaka diampaiakan tu leh catatannya sini. Nah, diandak malaikat ka sini dosa nih. Barapa kadut kah kada tahu pang lah. Jakanya bakadut tuh. Nah, kaina bilanya Allahu Akbar ruku. Gugur kada? Jaka diandaki tu kadut di sini, gugur inya ruku. Dabau, dabau, dabau guguran. Alhamdulillah, Allah Ta'ala maulahakan gawian sakira guguran dosa. Kaina sujud, magin guguran lagi, inya magin batunduk. Nah, jadi gawian baudu, gawian sambahyang, ini di antara nang tamasuk wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Qur'annya yamhullahu apa? Apa? Innal hasanat yuzhibnas sayyi'at. Jadi ibadah itu bisa menyebabkan dosa-dosa kita diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabuting manambah, nang subhanallah walhamdulillah nitu nah kada gampangan tu. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ini jadi nang dikuya-kuya nih kalu bagus banar, ujar Nabi, ujar riwayat, satu hari nih Nabi bajalan lawan sahabat, Nabi batongkat. Lalu tongkat tadi dipukul Nabi ka pohon. Nih, sakalinya guguran pohon tadi daunnya, runtuk. Sakalinya ada tamsilnya nih. Tahulah nang kumaksud, jar Nabi. Kada tahu, jar sahabat. Apa maksudnya? Allah dan Rasul nang labih tahu. Maksudnya, aku memukul tongkat ke pohon ini dan menyebabkan daunnya jatuh semuanya. Ini adalah siapa nang membaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, guguran dosanya seumpama daun guguran nang seperti ini tadi. Jadi kada gampangan subhanallah itulah. Bagus jua. Ada kita bapisah-pisah, ya kalo? Sama aja jua, subhanallah, subhanallah, tiga, tiga, alhamdulillah, tiga, iya aja jua, ya kalo? Atau dirait, iya aja jua. Jadi alhamdulillah, baudu, sambahyang, bawirid-wirid dan sebagainya itu gawian nang mudah ditarima dan itu menyebabkan dosa-dosa kita diampuni Allah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina. Inna nas'aluka at-taubah wal maghfirah, taufiq wal hidayah wal istiqamah, husnul khatimah, wahsyurna fi zumratin nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin, warzuqna al-ikhlas fi talabil ilmi wa fi jami'it ta'at. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. آمين. تقبل الله منكم. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La